乃木坂46のステージを振り返ってみると、久保史緒里という名前が残してきた存在感は、センターという一つの肩書きだけでは測りにくいものがあります。久保史緒里さんは3期生として2016年に加入し、歌やダンスだけではなく、俳優としての活動やモデル、そしてラジオパーソナリティなど、グループの外側にも活動の幅を広げてきました。特にラジオでは、2022年から2025年まで乃木坂46のオールナイトニッポンを担当し、言葉を通して本人の考え方や人柄を伝えてきました。そんな久保さんがシングルでセンターを務めたのは、32枚目の人は夢を二度見るでした。ただし、形としては山下美月さんとのダブルセンターです。ここは大事なポイントです。久保さんがセンターに選ばれなかったという単純な話ではありません。むしろ、グループの中で非常に重要な位置を任されながら、単独という形にはならなかった。その違いが、ファンの間で長く語られてきた理由の一つなのかもしれません。ただ、なぜ単独センターにならなかったのかについて、運営から明確な理由が公表されたわけではありません。人気や実力だけで人選が決まるとも限らず、楽曲のテーマや気のバランス、その時期のグループ全体の流れなど、外からは見えない要素もあります。そして久保さんは、2025年11月、約9年間在籍した乃木坂46を卒業しました。だから今振り返ると、単独センターという一つの結果よりも、長い時間をかけてどんな役割を築いたのかを見る方が、彼女のキャリアには近いようにも感じます。センターになった回数ではなく、グループに何を残したのか。そこを考え始めると、久保史緒里という存在は少し違って見えてきます。Shiori Kubo's time with Nakozaka 46 has raised an interesting question about what it really means to be central. Kubo became one of the most recognized members of the group, developing a reputation not only through performance but also through acting, radio, and other activities outside the group. Yet when she finally received a central position for the 32th single, Hito wa Yume no Nido Miyoro. It was a double center anime with the Mizuki Yashimashidi rather than a solo position. That distinctions have continued to attract attention. Some fans have argued that Kubo had the ability to carry a song on her own and deserved an opportunity to stand at the very first by herself. Others take a different viewpoint, outing that center selection involves many factors beyond individual talents. A song's concepts, the balance between generation, the timing of member graduations, and the direction of a group can influence how a formation is decided. That is why it is difficult to describe her lack of the solo center at the result of a specific reason. Useless management official explain the decision. Any calm about a hidden motive remains speculation. What is much easier to see is how much Kubo accomplished without depending entirely on that title. Her work on a radio gives the audience a different way to understand her personality, while her acting career allowed to establish herself outside the traditional ideal framework. Over a time, she becomes someone whose value could not be represented simply by where she stood in the formation. There is something interesting about the way fans discuss her career today. Some still focus on the center position, while others believe that her achievement beyond the group may ultimately matter more. Both perspectives reveal how strongly people connected with her during her years in乃木坂 46. Kubo graduated from the group in November 2025 after roughly 9 years as a member. By then, she already built an identity that extended well beyond the questions of whether she could a solo center, and perhaps that is the most interesting part of her story.